Yakında bu mumları ocağına romantik yemekler de yakacaksın. Yazık kadına ya. Kızının yuvasının elinde aynı çatı altında kalmak için kurtardığını biz. Ablanı lanetleyip kocanın ne olduğunu bekle. Yoksa yakarım canını. Sonunda kim kimin canını yakar. Burası hiç belli olmaz canım. Senin gibi Cemre'yi istiyor. Ya sözümden çayar, göz göre göre yanarsın. Ya sözümü dinler, ateş olur yakarsın. Hemşire. Benim yerime onun peşinden koştun, değil mi? Senin şu ateş lafından neyin eksik? Bir kendine, bir de şu kardeşine bak. Yanan bir ateş, sen de pervane dersin. Yürüler, uyan. O dilinden düşüremediğin Cemre'yi gör artık, uyan. Cemre'yi gör. Bir tek Cemre'yi hissetmiyorum. Hesaplaşmaya hazır. Senin kızın adam kaçırdı, adam. Kaçtı mı? Kalktı, kendi elleriyle hepimizi ateşe attı. Biz sizin kardeş olduğunuzdan falan emin miyiz? Yani biriniz benim dondurucu, yani yeni çıkmış, diğerinizin damarlarına ateş atıyor. Thank you.
Çok da sonunda mı esti? Git kocanı bul. Sayende bu gece meselesi mi? Kocanı alın. Şu kadar toz zerresi kadar kıymeti varsa senin için kızım. Ne biliyorsan söyle. Ben Cemre'yle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bir şey yapacağım. Kalbi gerçekten ağrıyor. Ve senin gibi olmaz. Böyle gürültülü patırtılı değil. Şu ağrı çeken o nefesi kesiktir. Neyse bir çığlık atma. Kalbi ağrıyanın nefesi fısıltıya yetmez. Çeken bilir. Kalbin ağrısı dilsizdir. Burada dilin açılsın. Burada dilsizleri sevmezler. Tam da oğlumun gözlerinde karısına olan aşkı bulurken sen neden kadından vazgeçmek istiyorsun? Umut beklediğinizi, zahidi, nefret beklediğinizi unutup düşüştürdüm. Kimse sınanmadığı günahın masumu değildir. O mu demişti bize böyle? Hatırlıyor musun İstanbul'dan öncesini? Toprağımızı, ana kucağımızı. Toprağım, memleketimin çiçeği mi varmış bunlar? Ah benim yüzüm. Toprağından mı kopardım varsa? Dağının eteğinden, hırçın rüzgarından mı koparmış? Saksısında bir bitkiyle bile başa çıkamadın, üstüne bir de annene yakalan. Tın saksıya koymuşlar seni. Rahattasın. Adı Sıla Samra. Yakışmış. O hemşireyi ilk diline doladığın zaman tamam dedim. Eyvah. Her gülü koklamaya alışmış utanmaz. Şimdi de o hemşireyi kafaya taktı. O zamanlar sana baktığımda gözünün içindeki şey inattı. Ama artık değil. Ben zengin kalbine girerim. Ablam benim. Onun bebeğini sana doğuracağım. Bile bile taksitlerin hepsini küçük kalpler çizmesin. O benim için atmaya kalbine de. Senin kalbin hasta. Çocuğumu söküp alacağım ben içimden. Ben bu acıyı hak ettim. Azıcık aklım olsaydı eğer seni şuradan söküp atardım. Hak ettim. Ben o bebeği unutturmam, ezdirmem de. Belki çok iyi bir anne olamayacaktım. O bebeği sonsuza kadar karnında taşımayacaksın. Değil mi? Ama senin annen olacaktım. Oğlumun adı. O paçoz durumundan veya sefil gelinin ağzından duyacak olursam o bebeği torununun karnına süker olur. Hepinizi kapının önüne çöp torbası diye atar. Bunu doğmamış bir yatıyor elimizde. Doğmamış bir bebeğin kanı var anne. Benimmiş, Nedim'inmiş ne fark eder? Çünkü bebekler doğmayı hak ederler. Ölmeyi değil. Hadi ne kılıf bulacaksan burada bu mezara baka baka bul. Eğer özür dileyeceksen de bu topraktan özür dile. Masumun üzerine attığı toprak yetmedi mi? Katili de, oğlumu da, benim bebeğimin mezarında diz çöktürebilirsen. Burada bir masum yatıyor. Anıl sorumlusu sensin işte. Hissiyat. Soğuk toprağı hisset anne. Ölsem kimse ağlamazdı mı benim arkamda? Oh. Hep yüzünü tutacak anne.
Hediyesini tutacak anne sonra. Anne unutmayacak seni.